¡Hey, Lily! ¿Hay un incendio en la sala de clases? La boobie. Hola, Frank. ¿Hay un incendio? No parece haber humo ni nada. Mom, Makarabata. ¿No hay fuego? ¿Pero crees que alguien activó la alarma a propósito? Esperemos que no. Muy bien, todos. De vuelta adentro. Gracias, Frank, por tu ayuda. ¿Hay un cable defectuoso o algo así? Karapi. ¿Acabas de cortar el cable y sigue sonando? ¿Cómo es eso posible? Algo extraño está pasando aquí, Frank. Deberías llamar a tus compañeros de la Super Patrulla por ayuda. Chicos, tenemos una emergencia y Frank necesita su ayuda. La alarma de incendios de la escuela está activada y Frank no puede entender por qué. ¿Pueden llegar lo antes posible para ayudar a Frank a resolver este misterio? ¡Genial! ¡Vámonos! Tus compañeros de la Super Patrulla están aquí para ayudarte, Frank. Es muy extraño, Matt. Frank apagó la alarma antes. Ahora está sonando de nuevo, aunque Frank cortó el cable. ¿Qué es eso, Matt? ¿La alarma viene del exterior, no de adentro? Héctor, por favor, ¿puedes volar por encima de la escuela y echar un vistazo? Parece que hay otra alarma de incendio en alguna parte. Baru? Bodo Babibu. Puedes llevar a los bebés adentro, Lily. Pero nos gustaría pedirle a bebé Jerry que se quede aquí por un momento. ¿Podemos ver tu teléfono celular, bebé Jerry? El que tienes debajo del neumático delantero. ¿Activaste la alarma de incendio y luego la grabaste en tu celular? Y luego la hiciste sonar en tu celular como si aún estuviera sonando. ¿Eso es correcto? ¿Por qué? Activar una alarma de incendio cuando no hay emergencia es algo muy malo. ¿No quieres volver a la escuela? No vuelvas a hacer eso nunca más. Puedes volver adentro ahora. La boobie. Gracias por su ayuda, Super Patrulla. Al menos no hay fuego. Adiós a todos. Nos vemos en la próxima. Hola, muchachos. ¿Qué les pasa? Pensé que les gustaba la escuela. ¿Tu amigo bebé Jerry no apareció hoy? Oh, no. ¿Sabes dónde está él?
Tendremos que conseguir que la superpatrulla lo encuentre. ¿Puede alguno de ustedes llamar a la superpatrulla? Hola muchachos, el bebé Jerry no está en la escuela hoy. Él desapareció. ¿Pueden ayudar a encontrarlo? ¿Dónde mirarán primero? ¿Vas a ver a su padre Jerry? Papá. Buena idea. Pap. Matt, será mejor que ustedes aceleren la velocidad para alcanzar a Jerry. Jerry, tu hijo bebé Jerry está perdido. ¿Sabes dónde podría estar? ¿Él podría estar en el patio de recreo? Buena idea. A los niños de Auto City les encanta jugar ahí. ¿Por qué no se separan y lo buscan? ¿Encontraste algo, Matt? ¿Y qué hay de ti, Héctor? ¿Puedes ver algo? ¿Pueden ver algo, muchachos? ¿Alguien encontró a bebé Jerry? Matt, ¿por qué no usas tu lupa para buscar una pista? ¿Aún no tienes suerte, Matt? Héctor, ¿por qué no vuelas al cielo y ves si puedes encontrarlo? ¿Crees que bebé Jerry podría estar en la pista de carreras? Hola muchachos, Héctor cree que pudo haber visto a bebé Jerry en la pista de carreras. Vamos a ver. ¡Bebé Jerry! ¡Ahí estás! Tienes razón, bebé Jerry. No deberías salir de la escuela. ¿Quieres practicar carreras como tu padre? Pero aún tienes que quedarte en la escuela. ¡Vamos! Es hora de volver a la escuela ahora. ¡Oh! Parece que Jerry no aprendió su lección. Es mejor que lo atrapen y se aseguren de que regrese a la escuela. Buena suerte atrapándolo, muchachos. Es bastante rápido. ¡Adiós a todos! ¡Coches de patrulla!
Hola, bebés. ¿Se están divirtiendo esta noche? ¿Qué es eso? ¡Es un fantasma! ¡Corran, bebés, corran! Este es el teléfono para llamar a coches de patrulla. Y están llegando los bebés. Vamos a llamar a coches de patrulla, bebés. Son los únicos que nos pueden salvar de esto. Matt, Frank, Héctor. Ciudad Coche los necesita. Hay un fantasma en el patio de recreo. ¿Una broma? No, Matt, en absoluto. Esto no es una broma. Hay un fantasma. Chicos, esto está tan oscuro. ¡Oh, no! ¡El fantasma! Tienes razón, Matt. No hay que tener pánico. Vamos a detener a ese fantasma. Este es un plan perfecto, Matt. Héctor va a volar por todo Auto City, tratando de encontrar el fantasma. Una vez hecho, llamará a Matt y Frank para que se unan a ti. Frank, una vez que Héctor vea al fantasma, debes manejar detrás de él y perseguirlo. Entonces Matt irá más rápido y cruzará al final de la carretera para alcanzarlo. ¿Coches de patrulla listos? ¡Vamos! ¡Ahí está, Héctor! Matt, Frank, Héctor encontró al fantasma. Ahora pueden ir tras él y atraparlo. Esto no es un fantasma. ¡Es Charlie! Matt, detente. Esto no es un fantasma.
¡Él es Charlie! ¡Charlie! ¡Charlie! ¡Frena ahora! ¡Por supuesto, chicos! ¡Esto es Halloween! Charlie llevaba un traje. Bueno, amigos, creo que es el momento que puedan disfrutar de esta noche y conseguir caramelos. Buenas noches, amigos. Nos vemos en la próxima. Coches de patrulla. ¡Hey, Susie! ¡Despierta! El gran día ha llegado. ¡Feliz Navidad! Me pregunto qué ha traído para ti, Papá Noel. ¡Oh, no, Susie! Tus regalos han desaparecido. Deberías llamar a Coches de Patrulla. Ellos lo encontrarán. ¡Muchachos! Los regalos de Navidad de Susie están desaparecidos. ¿Pueden ayudar? ¿Qué te hace pensar que alguien ha robado los regalos, Matt? ¿Pedazos de papel arrugado? Buen punto. Ojalá podamos atrapar al ladrón antes de que abra el resto de los regalos de Susie. Parece que el ladrón se ha ido por la puerta trasera. Parece que el rastro se ha enfriado. Héctor, ¿crees que puedas localizar al ladrón? Todavía no hay señales del ladrón. ¡Esperen! ¿Qué está pasando ahí? ¡Hey! ¡Esos son los regalos de Susie! ¡Es el ladronzuelo Tyler! ¡Y está huyendo! Será mejor que le digamos a Matt y a Frank dónde está Tyler. Matt, Frank, Héctor encontró al ladrón. ¡Rápido y síganlo! ¿Pero por qué se detienen? Bien jugado, Frank. Tyler dice que robó los regalos de Susie porque no tenía ninguno.
Matt tiene razón, Tyler. Los regalos son solo para los autos bonitos, no para los traviesos. Aquí viene Susie. Es hora de devolver los regalos, Tyler. Tyler está muy triste porque no tiene regalos propios. Para suerte tuya, Tyler, Susie es un auto precioso. ¡Feliz Navidad a todos! La Super Patrulla. Hola muchachos, es un hermoso día para conducir, ¿verdad? ¡Wow! ¡Cuidado! Oh no, Ben, ¿estás bien? Bien pensado, Katy. Nuestros amigos de la Super Patrulla nos pueden ayudar. ¡Hey, chicos! Ben ha tenido un accidente. ¿Nos pueden ayudar? ¡Genial! ¡A moverse! ¡Rápido, muchachos! Frank, ¿crees que puedas sacar a Ben de ahí? ¡Buen trabajo! ¡Qué bueno que siempre llevas un repuesto! Eso está mejor. ¿Qué tal, Ben? ¡Wow! Eso fue genial, Frank. Ahora, ¿qué crees que hizo que Ben perdiera el control? Ajá. Pero ¿de dónde salieron todas esas bolitas? Héctor, ¿puedes seguir el rastro desde el cielo? Vamos, chicos, veamos a dónde nos lleva esto. ¡Ey! Son los bebés que están abajo. ¡Bolitas!
No se preocupen, bebés. No están en problemas. Matt, ¿puede inspeccionar tu bolsa de bolitas? Eso es. Las bolitas deben haber salido desde este agujero. No se preocupen, bebés. Podemos arreglarlo. Gran trabajo hoy, equipo. Chao a todos. Adiós, amigos. Nos vemos pronto. La Super Patrulla. ¿Preparados? ¿Listos? ¡Partieron! ¿Disfrutando la carrera, Héctor? ¡Estupendo! ¿Y ese ruido? La torre de telecomunicaciones está a punto de caer. Será mejor que llames a la Super Patrulla rápido. ¿Puedes ir más rápido? ¿Puedes? ¡Estupendo! Muchachos, hay un problema urgente. ¿Puedes venir ahora mismo? ¡Genial! ¡Apúrense, muchachos! Héctor, ¿puedes decirle a Matt y Frank cuál es el problema? ¿La torre de telecomunicaciones está a punto de caer? ¿Los coches van a pasar justo por al lado? Será mejor apurarse antes de que alguien salga lastimado. Hay que llegar a ese edificio de inmediato. ¿Puedes usar tu super velocidad, Matt? ¡Perfecto! ¡Vámonos! Muchachos, Matt dice que tienen que salir del camino ahora mismo. La torre de telecomunicaciones está a punto de caer. Héctor dice que Tyler y Katy se están acercando. Mejor nos damos prisa. ¿Quieres que Frank conduzca hacia adelante de la torre y espere allí? Tú lo haces. Ok. Él está allí ahora, Matt. ¿Cuál es el plan? Héctor, ¿puedes bajar el gancho y levantar el edificio?
Matt, Héctor no podrá levantar el edificio por sí mismo. Él necesita ayuda. Frank, necesitas usar tu escalera para ayudar a enderezar el edificio. ¡Increíble trabajo, Super Patrulla! Nos vemos en la próxima. ¡Coches de patrulla! ¡Oh, wow! Matt y Frank están a punto de atrapar a un coche a exceso de velocidad. ¡Conduce más rápido, Matt! Bien hecho, muchachos. Lleven a ese auto travieso a la cárcel de nuestro cuartel. Hola, Héctor. Mira, Matt y Frank detuvieron a un corredor. ¿No sabías que Matt y Frank fueron a una misión? Matt y Frank pensaron que los dos serían suficientes. No querían molestarte. Será mejor que vayamos y nos ocupemos de este coche travieso. Hasta luego, Héctor. No te preocupes, Héctor. Estoy seguro de que no hay problema. No hay necesidad de ser gruñón. Todo estaba bajo control. Eso debe ser una emergencia. Tienes que buscar a Matt y Frank, que están en la prisión con el coche de carreras. ¿Irás tú solo entonces? ¿Qué es eso? ¿Otro automóvil a exceso de velocidad? Deberíamos pedir ayuda a Matt y Frank. ¿No? Bien, Héctor, si estás seguro de que puedes manejarlo solo. ¿Dónde está el auto a alta velocidad, Héctor? ¿Puedes verlo? Ahí está ella. Ve a atraparla, Héctor. ¡Hey! ¡Detente! ¡Vas muy rápido! ¡Oh, no! ¿Qué vas a hacer? ¿Vas a pedir ayuda a Matt y Frank? ¡Buena idea! Hola, chicos. Héctor necesita de su ayuda. ¿Pueden venir ahora? ¡Estupendo! ¡Vámonos! Aquí están, Héctor. Apúrense para atrapar a ese coche travieso. ¿Puedes verla? ¡Detente! ¡Oh, no! ¡Se está escapando! ¿Tienen alguna idea? ¿Vas a bloquear el camino usando el gancho de Héctor? Muy bien, Frank. Vamos a hacerlo. Ahora vamos a ver si Matt puede conseguir traerla hasta aquí.
¡Te tenemos! ¡Bien hecho a todos ustedes! ¡Gran trabajo en equipo! Chicos, Héctor quiere disculparse por no haberles pedido ayuda. Matt y Frank se arrepienten de no pedirle ayuda antes a Héctor. De ahora en adelante, los coches de patrulla siempre trabajarán juntos. Adiós, Héctor. Adiós, Matt y Frank. Nos vemos en la próxima.